Uboroso bw'umugusi. Enza neyamo ya bono butuko mwanchumo rigeria karibu sana semesa ya magia kurwa ensoko hase ritukeriga tonyarko batogo sangana kumulekera ari aenekiwe kurwa se chinsemo au ritukone Jumatatu obutuko 15 na kabere mutinyo 5 na 3 mwaka wechiri bubere merongo bere na isano na monchenkoro kwa Clinton Ndigi mesema ya kurwa ensoko enza eyamo butuko bwarero achakira bo. Karibu sana, endo mwanchu murigeria bono tugo chaka no roboti rukubwatia mokonye bumurai wiki amagia Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigo bono aesokirie na kugikerio bosagani obogendrete konekiwa asemesangerikano au yabana siasa hanne mono bari bakwamiria serikali hasa atebire amatuko abwangoiga nigo bono serikali yachakire gosagana gwitira semitandao hase bono baorokirio obwoba wababuna ensi ya Kenya nigo irache kwenyora sabe onye ugosagana okwo kogochia kogendera muri Linet Nyambane nero gotoigorre mesa ya mayakurwa ensoko ensa eyamo botkobolero Ukwana nabariki bamangana amaya ase amagacho amanene yekiama gya Jubilee imeomucho Nairobi nomokonyi bumurai bwekiamekyo Fred Matiang'i ase atebire abantu mbareo raia bechinse chinde abubara bakora emirimo ase serikali gokora obusari obubwe mitandao yekerero ase okuburuga emisangirikano yabari bakwamiririe serikali. The government has decided to now begin, in addition to terrorizing opposition leaders. If you did not know, and some of my staffers are here, they will tell you, they began a new wave of digital terrorism against the opposition. They have acquired resources from some criminal groups in the nation country, and they are accessing social media accounts of opposition leaders. These days, we get trailed, and my staffers can bear me out. We get trailed by vehicles, I believe they belong to the state, with jammers. We stop to address rallies. Our Wi-Fi is interfered with. You cannot communicate. I was checking with my staffers who were checking with the team that Rigathi Gachagua was traveling with over the weekend. They began experiencing the same challenges on the trail. And these are jammers. I believe this is the work of the state. Who has the capacity to do that? You have seen unprecedented investment in propaganda, fake news, and so on. Last week you saw a letter a statement purportedly authored by Kanze Dena, the communication head of the fourth president, claiming that President Kenyatta has said he's not going to meet with Rigathi Gachagua and so on and so forth. All that is the work of the state. Now the state is investing huge amounts of money in propaganda, in fake news, and so on, targeting the opposition. And so on, instead of focusing on the challenges we have as a country. Matiang'i otebire egetambukirekyo nabo kerachikwirira ense ya Kenya sechisegi chubugesaku aseboigo amurekeiro busagani bwenegetigwe igoro ase musangirikano olinda mwananchi ensemo ya Homa Bay. There were armed people in that Homa Bay meeting, some of them shooting. Nobody knows whether they are actually people from the disciplined groups. My sense and suspicion is that there are far too many small arms in the wrong hands in the country, which is now fueling up the confidence of criminals and criminal activity. Now, how do we go to an election in that kind of environment? I don't want to say we're asking the government. This is common sense. It's something they know they ought to do. Nonyanabo omochirie wizara y'oburendi bw'emeyense iyo atebire yasinyiri kurobokoreri asebono arure eira yoguchia komorekera engane yo amo nabarai bari bande bakwamererie serikali asebarachikorwa enchira ebwenerete kubwatigwa. For 2 days a rural county in Kenya is actually under the spell and control of criminals. For 2 days.
And we behave as if this is normal, because the police know this. And everywhere in the country, you saw online last week what happened here in Allingham 1 month ago on Thika Road. 9 o'clock in the morning, thugs closed the road and terrorized people. We have begun our final descension into chaos. The question now for us as Kenyans is, how do we approach this and what are we going to do? We are beyond condemning, beyond threatening, beyond asking for action. I think for me, beginning now, and I will consult with my colleagues in the opposition, we are going to have a retreat next week, and all Kenyans of goodwill, let us now engage our thoughts and minds on how are we going to deal with this. Kwa ripoti ya Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Mebono murikito Linet Nyambane tuguska bosio mwanchu murigeria soroboti ronde nikobono habagaka bekiombe kya mwanya gitinge Heritage Council bara umuroberio ubuko mosega abego kumobekera hegutwa umurai Duke Ombagi hego cha kurwandra hekerogo kyobo governor county ya Nyamira Ombagi ka ukwanekere kyo kurwa se school yo boroso ya Nyagachi hegotoka ime ward ya Bosamaro hebunge ya West Mugirango nigasabira serikali enene gotiye gotumeka abasae hase siasa hanemono hase okurutamagena aseme sangerekano murikito Steven Nyarikie Mbonde no arenga somo ego iyo agotomanya senchero yobekera obekere dufe nigo habagaka bwamanya gitinge Heritage Council bakorawa na Church Nyakundi tukoria rero bamubekera egutwa yokuriye kero kyobogavana kaunti ya Nyamira umusikedi ukiombagi ase skuru yoboroso ya Nyagachi ase ward ya Bosamari bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira ukwanekere kiombagi maega yokobekerwe gutwa na gosegwa hekegusi nigakwaneire okobati yari bosio bwenyameni yokoriyo bogavana so mwaka 2027 Awan choto bija. Nge gutwe na irumo gasoigoro. Tinge irumo twe botuko. Ena irumo gasoigoro. Pero motora roche. Ingwane romo Nyamira. Orunoti Mugirango. Tumasaba. Oremu. West Mugirango. Ena we gutwe. Kwanekere kiombagi nigo agendere ko mochi umugabana bwe county ya Nyamira Mosikamo Sinyaribo watekana no moroberio bwo kwena na irongori go cyase aboro kiwa bakeba ECD Oikongeri bagankorera bana incha Vegas Comparte Simore wewe Oriati 2027 lazima abana nero ngori bakoye wozira mabere ero ngori eria ndakoraki andanyu umwako unero mwendo nyoro ngori marako aende mukaya morozero ngori eria nywe Nigokobomo baragire bokongu gotumekwa kuboke bawo bwage siasa anemono ase ebikore byabete haburi tukuri igoro ase ensemo yo mabei Ruto said he is going to employ many youths, lakini kwa hivi sasa ile tunaona vijana wetu wamegeuzwa kuwa goons, and we want to tell the president, if you fail to create employment for these young people of this country, opposition government being led by our son Fred Okengo Matiang'i is ready to offer solution.
bagini gekerekyo aboriringa nerebuya umugabana bwe county ya Nyamira Moskamos Nyaribo kobeka teneni gosengo mosira Dr. Fred Okengo Matiang'i goseniga gosira serikali rabisi ya kuambia ule governor saizi lazima utangaze msimamo. Governor hujai sema wewe kama una support Matiang'i ama una support Kasongo. Wewe Matiang'i alishika wewe mkono. Saizi wewe ndio umepepea yeye kisu. Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyagachi Wasamaro West Mogrango county ya Nyamira. Tuskabasyo mwancho murigari ya soroboti ronde buna enchera emo yogo itona na boigo ho taikira nigo kwa magendro au imeyense moye bongi ababasi county ya Kisii nigo ritukoria rero hoyore neganga yokorie kergo kebo jumbe se bonge yo Dr. Samuel Siringi ara ababasi hase muroberi boko minyoka kilomita 15 na ibere hase pare anya cheki kogenda igare eyo etanya kobekwa erami gesa enze ya Kenya enyoro bosibore chingaki hakora ama minyoka yo nigo bono hanyara kobaga kuboria ababasi kumusira hanyara kobaga go service indachiko ikirani gati ya magendro nigo abagaka bekyombe kyabagusi Cultural and Development Council ACDC bamubekeire egutwa kuria ekerugo ekyo hasense moigare abwasa aria eira yogochya guikirania amagendro ao muri kitopethuel machini na manke bono oyo kuriye kirugo kyo chumbe kurwase bunge yabo basi Dr. Samuel Siringi ninganya kabaga kubikirwe gutwa sense moyegare eriko chikoriye kirugo kyo chumbe ase bunge yo Munyakirugo bwekyombe ky'abasomi kurwase bunge yo yabo basi jo erikenara nigo abairoko boka bagaka babo basi asoko mubekire gutwa twansete safari yeye bono twaereye abagaka abangina abasaye gendererie kepindie kabaka mokore torete obogambi ase omoyo minto Dr. Siringi. Dr. Samuel Siringi nigo anyaka bagakomnyaka kilomita 15 na ibiro kurwase para nya cheki kubwata nigare yetanya kubekera migesense ya Kenya nyoro bosibule lero nigo tuabange tiko kolege ndo yekoro kulobi ete para igare nya cheki iya sire korosi kuru independence tanya korosi wa pepare mpemono sana igolare tuabanga kominyoka korunya cheki mpaka igale kilomita tuaminyokire korumandire kilomita 15 na ibere kaukwana chinga kecho maiga yokubekirwe gutyo nigo Dr. Siringi anyakabuga kurira yo gwikirira magendro asebunge yabo basi wanchire kondo wonsi gutayo gobasi chipasa lijikoni wasi chipai mena mache mundo tayo ogotumeka likondo lyabo basi bunge likondo lyabo sirieto lyabo basi Sirindio kondo likondo lyaza okolegasi mwanje motali nditinando mundu chumba mago chorobono na bako endasi watana ndo basi injenerule kobengasi ya ino mwangire nkuba izazine lyo zikoreka ngo twara inje ngoira lisasi lyabo basi mwangire litimo ngene ntware bintu byino okoba mwamanyire bintu byo mbisirete byonzi mudayi konyora inje ngo chikobiri bona iga mwanjire kujangira rere kesundikero basi twanzire sabali yokoreta oborabu basi kero basi ngesunde temanyiriande abangine bayitonda itumundi kinje bweka mwangu mera twagamba mangana izo twabanga bobasi egende bozayo nje timbwa tiboke nyomba na ho kira bagaka mwaja nyomba kyonsi ya basi mwangire gutwe mwanjire wono mbwatire birange byonzi ngene bosyo asebone nsema yabagaka bu balire yo chikomwa okoboko na kumusira asigange yae aseba mu Rwanda na kumuganiria maya kora ababasi mwaino mutumo mwamoile terelento no muzaje bali twanyite guru twabegereta matumo botu abali to bataka botama ana bamule bakatumye bakatobota kurumaira oyo bore gira nya beiro muchume na baba itwe bakora iga banyoro musibole Dr. Siringi kweiwe enkuba nebintu byonzi nebirwanero itukondi yo nanyali itukelimo oro boye azo wakiriza babasi karo monta aga choru korunga nenge tukari akorira kalebo mugambi
Daktari Samuel Siringi okori na kende okori na ntaracha urutanibo taisa ini koko genda nandi gongo chikoirana eto tage to balance kiregento anya ne para anya no moro muta keire beko moro anya ne ra mieta keire bekeran tiako genda kokora na ate to kokora sekretari semo na sandu tige Reporter Ensoko TV kuroigare nsema yomuge abo base county ya Kisii Chepethwel Machin. Bueno, muri kito Pethuel Machini no roboti rwa senchira yobo ikanto goskabosyo mwancho muri geria liberali tindi nikoriga ndrete kobwatanse hasenka ya Nyagosira John Nyagarama oyore ngo mugavana mutangani bwe county ya Nyamira maiga y'abantu gusagana obutuko bwa igoro hase bono babatigerete igati abande chingoma ekarobo igo abande banyarte ko bakobekwa byara korengana na Isaya Nyagarama oyore mu muroya nigo bona goteba ngere nigo aikiraneta senkeyo koena na esiko gochiase tato ekero gusagano ko kwanyarte ko gokoenekiwa asensemo yaye umurugi Onyagarama nigo bono Naomi Nyagarama nigo agotebanga ekagambero nigo kiarweto gochika ngabwaga chibonde bwensi mbogendera ase enka y'omugavana uyo Murikito Steven Nyariki namange korengana na Isaya Nyagarama oyoro mwana Onyagosira mugavana omutangani John Obiero Nyagarama nigo hachete igoro korwa asense ya maiko oikasenga yomogaka oyu asenetiwa asakweranga tarengo ekerare kweniwa asekorende yabete omoichano nga angesaine ya botuko nigo abantu wetane 50 ababogoreti chibeti nabo igo chibawacho babiterereti go soa geita goika ase nyomba y'omugavana uyu mukoro ase babasaganete. My name is Isaiah Nyaporo Nyagarama. Mimi kijana ya Nyagarama. I was not around for a long time. I've been in States for 20 years, so I just came back. I couldn't travel during the funeral when I lost my dad. So I just came back from the US like 2 weeks ago. Nikakuja kuona kwenye mzee amezikwa. So I was here yesterday with few of my uncles. We put some flowers. We finished, we were chilling outside my daddy's house. And then some goons came last night. Hao majamaa walikuja wamebeba mapanga. So they came in here, they went. I think somebody knew how the house is because it seems like no one lives around here. So walienda wakachukua kuni, wakawasha moto kwa barabara. Na wakachukua chakula yenye tulikuwa nayo, wakaenda wakapika, wakakaa kwa barabara. Then we had to call the police, they had to come and pick them up. Marieta Ngoro Robinson Mariga Masita. Tuarwete Nairobi, twarengena nkoyane, ukuru kwa Isaya Nyaporo Nyagarama. Twarengena Momanyi, Onchali na Inchi. Tugacha, tukabugori chisokoro jiane, omuro wa mwaka Nyagarama no barenga. Kosimo mongwana Isaya Nyaporo. Yaspine awe Robinson Mariga Masita oyo mobo ulio nyorte chingo machintindi asamoko nigakweranga na kibo cheretu ase nyomba y'omugavana uyu mutangani Nyamira Nyagosira John Nyagarama ase haereire muna bamwocherete na kumwaka chiba wacho chokoboko goika koremara arafu Isaya agautomorero muroja aliegetikeri agatebanga kitaka koraki tako genda tigariro musomo wabo arafu chinza chikaika chinsa cyarenge chinsa enye nigitaika 20 alitewe itake kabuganga karakara twarenga abantu batano kare kyabo gete abantu bagacha bange abantu no barenga abantu 50 nate bete bangwana twarenga na barwengo ya Isaya na bangwana barengo kabatebiyaya togo tamango itutore tiga tosomoje twaigore na ankomomanyi kara tuaso eterende jabano muna nare koso mondo na babu ateje mioro chichu chibagwacho mongwa na rondo tete bagwacho kara bamugeregete bano nare konyara kore kurende tukasiye ko murango tugesikerera alafu naliba abaskari baje na Momanyi bakanyara ko ikera bangwana barenga bakababuata kono mambina linaigunga yaya injiro kaboko kore naje mugo tan kwasinya nagenda Nyamira rifaro
Yeah, some few people I was with were injured. Their arms, they just came from the hospital. I hope they are okay. Aseri berera iria gendere koba igoro yengusanano igoro yubagi bwenibo y'umugabano mutangani onyamira nigekerekyo mumuro yu Isaya Nyagarama akwandrete neni nakoraga bokongu egekore ikyo wasagana nyomba y'umugabana eyo iresiko. What happened? I was so scared how things going on here. I don't know where people get the courage to do stuff like that. That's not your home. It's late at night. Korengana no musubati omutangani bw'omugabana John Nyagarama asa Marieta Naomi Nyagarama kaukwana nesimi gukorwa asense ya maiko nigekerekyo boigo akwanire ngwane yo nagotebanga engusanano iyo egendrete yenibo nigo yaga netwe gwetera ekoti ase korenda tebirenganire bya omuchi yo mutangani ogendere kubekesko nagotiga kungusanana igoro yenibo. Marieta Nengorugwa Naomi Ikonge Nyagarama. Omongina wa omugabana omukoro Choni Obiero Nyagarama. Koria. Ego yetato. Bajete enyaroka ya Nyagarama egoruko Maria. Aganda gatangora bwana agasoime. Bakangire koti nanaira ama ebintu bya tatu mu Nyagarama. Ekoti ekagamba eruling naire abasakia munye bwategago eruling ekadegateba genda onye mubwate obokongwa amaremo genda mukore gento gekora succession ndimatina succession ekora kweke gushye eruling inero koruye koti mbare kogende koti batebye eruling yakorere bobe ne naire onye naire amaremo ise erichi kondio richi kondiro njo so mongira wo Nyagarama nje mugaise abana abo oyuno mugakone gesa mugaka umugabana umutangani onyamira umuske John Nyagarama uyuraire mega yane aso boino boiga nigo libera litindi lyabere likobekwa hanene mono kubwatekana no kubagana kwenibo kurwa somo John Nyagarama uyogotoka sensemo ya tente ase bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde. Take two. Nomurikito Steven Nyariki no roboti ruwa bene kurwa se county ya Nyamira tuskabosio tukurane county ya Kisii. Abamenyi be ward ya Getenga igotoka sensemo ya bunge ya South Mogirango nigo bona baesokirie na korokia omogokobo igamaiga hiyo kabiro mu MCA we ward yo Ishmael wose Samuel Nyambeki oyubo igo hore neganga yokuria ikiruge kya sobo chori bore bosio kubwaterana ne serikali ya county ya Kisii insio boraibwa mu governor Simbarati asoko ene kyabona chipara che ward yo chachakire koro isi wali morioka abamenyi abo nigo bona bamochirie oboraiborororo ase nywa okora nabo igo kubwatera negati ya baraibande nabo igo ne serikali ya county koenekia amagendro gwikara se ward yo nigo bono barire ira yo gocha kumusira Nyambeki aseganga yaye nabo igo eira yo gocha gusira umugavana koira na bisia sentonde akabira Murikito Apollinaris Akama namange nigo yabo mugoko gukia sabamenyi begwa Getenga ebunge ya South Mogirango neyemaga yoyo kabairo mu MCA begwa yo Samuel Nyambeki kubwaterana n'umugavana gwi county ya Kisii Simbarati kwenekya bwinebira gitabyo kolema chipara beikira senseme yo elyo kolema na korose chipara chegwa yo ekyasegeka kyabaire chitali gweteka kwakira umweshimiwa His Excellency Simbarati mbia asengenje yoko igwa ebirero byo mugetenga abagetenga babere bakobera bira magendero magendero yagetenga konya yateneine lakini asengenje yoko igwa ebirero bya abagetenga lero iya tomachi ebiragita bine bya sawachi sublocation chonsi kyagetenga gwonchoka na korora chipara chiriko nya chisaregete chirosiwe ngomwera lyo musike His Excellency Simbarati mbuya mono asega singi atokoleire lero na mwaro sana negebira kitambia gukaiga chipari cha very propose around 6 roads in Getenga ward ega snekende tebono iga mokomokera mama chinkobi ati komwakera ngambo ya mono ase ogotorosirie pare to chandete ya chandira baremie matuka mange bagotumie nibe nyinge
korusin indagire yabo erinde maikoenda ase company mono kurengana na bamenyi abuni go batebire bunani go babeire bakwire na maiga asa magenderero alena yo yechipara pare konyato cyandegete to sutsira sogweta muna nje na bango rwara asabora ngwete dugutinya gitari kaki Samuel tato mwana ongono tosa na Simbarati go twarenge no bwobo bonene no mwichano manene asingoro ngana kyara cyanya ko bogwekaka agantu achandika tukachaka kulime para na magoko kurinde nyasa otokonyire esi bali barubireti twarorire rere tinge gweta maiganya miomu omugambi otorete gibara twalinga yatukiandegete konyeto kumika abantu nebitanda twamenya koikepara tigangira neringa wa excellence Simbarati ngambu yamona sengenjo watwenywere ndumuna bagetenga ninde nekenenga ekribungere gya wikirete toko bolinga muticho na getenga wali mutijere migoli county asengenjo getenge twanya twatigaire mayaga mono nigo babuliryo mugavana Simbarati kugenderera kubamenta amagenderero bunayo yokugaria chichiro na kubabekera chitaya cy'oborabu ase chichiro chewodeyo Suguta market nje ongo kuburi ya mwezi wa Simbarati getenga ward ige savete one Suguta ward yabangira baite bako kori biasara baka saa 5 mbabu adiji mureka ibintu biriko mureka mwisi ebya barenge kuiba wone tutagete otobeke na kwa beke tairia nena erinda bangina baite banyode na bakori biasara baka jise sa omwere nigo barire yo gukikwenekya buna kumubwatesi bari omugavana arati asokonyore ntunda yaye yakabere Nyambeki mbuya mono sana mheshimiwa obero kwa na Simbarati amatuka mange sana okwanda obisi yayo kumusaba atokota magendera getenga ward gaji bagetenga tokotenga Simbarati naki tuta Simbarati naki tuta kumwa konde August mungu chikwake kura igavana ningo Simbarati tu tuta ko reporter yegeta Senigen Soko TV ncheria tana Porinaris akama Chumurigeria soroboti ro ya Porinaris akama no tokuiro mutumuko mokega se studio ya kabere toskare koronanda se kagetere getambe togendrego sangama Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiri tangani kwegure nyumba mwago emambiye Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyika ntigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha.
obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchira ndio sira krobulimi obyoke enyole libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igyo y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imukyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile chukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi Eye Yensoko TV oboroso bwumugusi Karibu sana mwancho muligeria hase mbiyamana soko gendra gusangana intwe na bono toko gendra bosio ayaga ndrete konekiwa sema ya kurwa ensoko ensa eyamo asorobotiro kubwate bono nigo egati ya abaremi bekemeri giechae habo bono bakoira echae yabo hase factory ya Sanganyi ime yebunge ya North Mogirango county ya Nyamira nigo bono baesokirie na komochia egitambukiro kyobochori oboke oburachi gokorekana setundubari ya Kiang'ombe na Isinta bagokwana negetasini kigagia Yensoko TV nigo bono abarimi abo batebirenga nigo obotendri we factory bwabatenetie abanyakirogo babo asebono keria nganigo bagokana koira amachani ayo naboigo okubwato kwakera ayo akubwato kwakera omotienyi naboigo enkwana yengusanano yo gotamentwa gwichiringi ibere ase engeria y'abarimi abo nigo bono goikabono omokiabu koria obotendri we factory yo botaikirana ase enkwana yo kwireria Morikito Steven Nyariki Embunde na mange Liberera litindi nigo ligendrete kogesereriwa bosio bwobochori oboke borakorekana chitundubari chia Nyantembe Kiang'ombe na Isinta insi esoni ya itibo ase factory ya Sanganyi nigo egati y'abaremi besokirie bakora wana chondo teru kabinga abatebirenga na sike factory ko barusia abanyakirogo bechitundubari chia Kiang'ombe na Isinta asekeria rerenga okorusiwa kwabo nigo gochicha mega yugo kana ambaye wa machani ayo akorwe wone factory kiromo tienyi nabo igo kwenda maminja na kuboria ngeri echiringi bere echo bare kuboria bamentwe amalieta John Kabinga elieta Diana John Kabinga Ongwenya lieta liga 0 Miras Limited omo chairman yuto na to sirerete asenyantembe buying center bona garato sirerete ntwanjira netona boko no bocholi bororo no nyabale ko beko mungino eli bagali aya ntwanjira nete lakini ko batebire no bocholi ntwanjira nete lakini mbaro oyiga kwete mbaro batarako bali moyo abali moyo bali abatereni becha abatera iko bakobitiriria nga baje batoletere machani egotu baje batoliji siringi bere cheito bamere gochinda bona babere bata ko letere wo bocholi mbali bagokana nga isiringi bere cheito ntutagete machani ntoli ko letere magundo asamalieta nsamani yo maerero rango koru Kiang'ombe buying center mangana baterekita bagatotebi tochorera abantu bitu batatabukia egasere ntunturara makoso bakorire ikiagera na wende gototetea abakera jibese chia merusi ngibe kuru mutinyo January pakabono ngeso bakitoria mekoegwa ngandu chinde nto ego echwe situ ngichichiete kiaro chia metu machani yitu nayo naone tu
abwe se bagutobetera linto gwanja kiagera ntu abaremi igo batunyanya sesekire nsemo nigo koma abaremi abo batebire ng'a nigo baganyerete obachori oboke bokorekana chitundu bari echibere ase batebire ng'a mbache korengereria na koirania abanyakirogo baria factory ya Sang'anyita tageti onye batagete kochora bamonyire ime tigabajorete bwangu au bausegete na itibosoni kora bwangu barete bwangu na ndi nuleta chiba sije factory musiare bwangu muna mwaji siarire moike ase buying center isinta na kya ng'ombe na limuraro renga banyene mbaro na limuraro renga na ye gwasore tumusiabano nigo nonye nigo factory ya Sang'anyi yabori gwenga nere biya ebwatoke chisiringi ibere chiri cyabente komentwa umuremi izingi cheto ibere chirocho paka tokenda paka soba na ndirende chinde chios paka bato chisingi cheto ibere koru January ayeno abo board member otenene ntu abwata mangana ali aragwate bangana nga noba koba to gwakana lakini tombe ngwakanole tombe arangwakanwere tombe erense yoborai bwao ngakie gwakana tokuba uri mwata na tombe ngo chakoni gwere wekachinga kitokwenda mbeo ni goboteni bwe factory ya Sang'anyi tutarabo ikera asengwana yoboiranaria ase korende abarimi basabire ng'a nere byabo igabara ibenyamira abanyare ko bagwesanani ono mujumbo west mugirango mujumbo not mugirango mujumbo gitutu mujumbo burabu ninki mutali gukwanera igoro ya nyamira igoro ye chai ekere factory ine ye megwa kanu ero yakanu gisiringi ibere uko boni nangiye kora tombe gwa kanu ababande mpa gwa kanu eke nekero kyabaremi bekemerigie chae abakoira ase factory ya Sang'anyi asabate nganere bya oburai bobotenerwe factory ya Sang'anyi bonyara ko bokunyora abaremi ababekire obisi anone mono aba director korwa ase ensemo ya omokirondo iyo gotoka inse yeson ya itibo ase bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde Pemano Morikito Steven Nyariki korwa se county ya Nyamira tukure na se county ya Kisii na bono buna enchera eya moyo gusira basubati niko murai basubati me county ya Kisii Doris Saburi kubwaterana na baraibande bari bagusire serikali bara umoroberio buko bwatoka ebinto ao ebirachigosira okoegenderia haso bonchoria bwabo bagukwana niko bono baigirire serikali yumurai wense William Ruto hase ogoikirania obokorero buya aso omwananchi hande mona asogokeania rigori ryobogima nonya nabo nigo bono bagikeirie hubogesaku nokomochia abarai abo bagoteba buna omogusi tabwati omubaro oisaine Morikito Frida Kerubo namange Nomoroberio bogosira basubati oyo aliganigwa nomuraibo basubati me county ya Kisii Doris Saburi bakubaterana nerombe egosire serikali ya Kenya Kwanza oyekiranigwa ase skuru ya baisike ya St Anne's Nyangoge me bunge ya Bonchari county ya Kisii kagukwana omusike Doris nigasegeta basubati kwegendereria chingaki abwatukira ebinto ebyo birabasire kogareya oboncheria bwabo. Mzee wanalala usiku peke yao, saa zingine unapata mama alikufa, mzee anapata baridi. Leo kila mzee ako hapa anaenda na blanketi. Kuna mama mzee alikufa usiku, mama anapata baridi. Leo kila mama anaenda na mzee anaitwa blanketi kwa hiari ya mama county. Asense moyo mubunge Jafeth Nyakundi niga aigerera serikali anene asogosira abaremi gwetera ogokeania kwirigoririo bwoyo lyokwene kyaligesa ligiya ligoririo bwoyo 2022 nejibese ine rega yarenge 7,500 omondo yo tokonyire ligoririo bwoyo maka 2,500 naende otebire mochiare ligoririo bwoyo maka 1,500 na nyama mingi olinie kau shilingi 2022 yarenge shilingi 30 mpaka shilingi 50 ona inga mnatoka kwana ligoririe kau ele shilingi 120 mpaka shilingi 150 ogende boluya gaira Kenya tu akaretire esukari yosi koruisiko lakini natoka kwana bona iga tuanya koleta sukari koruisiko esenge chabaremi banyoliro bwoyo bachire muwondo batwe
Murai wa basubati me kaunti ya Nyamira Jerusha Momanyi nigaene kia kubwatirana ne serikali iligoikirania ogosiroko asaine kia korenta amagendero huetera chiabisi chiabo abana mbarati nyaruka bakura babana batarakura chiskuru babwata abana igotwata koratini matters abaigoli baitombara batonyorete itubuna bangina keroto bota twata abanya twata tukwanya abaigoli abagotu naenda mwanto twanche ile kokorabo no yoresa serikali naenda uteneta serikali okoro William Samuel Ruto abarai tabagokorera bante merememi ya abarai malibata byababa unantena donya toraba kugukorgusia mwatoreta etutanga tubatanga ntori kwaba asemi tobigoto kabya serikali no atogotia unamwarera abasani baito bata nebinte bibira yobya rura sityo bisityo asenge tuyogo toba gutikukurwanira no gukwana mara y'abantu. Mraibu basubati me kaunti ya Migori Fatuma Zainabu Boigo nigagikiria obugesaku no gutumikwa kwa basae na komochia abarai bali bagoteba omugusita bwati omubaro isaine. Kataa kama vijana wa Kenya ni kutenganishwa kwa misingi ya ukabila. Vijana mnanisikia? Mnanisikia? Huyu Dr. William Samoei Ruto, huyu jamaa alivyoingia akajenga mabarabara, akajenga hospitali, akajenga mashule, akajenga masoko, mmetukanwa mkaitwa watu wachache. Kuna jamaa kule juu anasema anatoka kwa kabila ya walio wengi. Anasema nyinyi wa Kisii muko wachache sana. Anatukana kijana yenu, anasema kijana yenu ako na kura chache sana. Na ndio maana nasimama hapa nikiwa mtetezi, nikisema ya kuwa makabila madogo, makabila 41 tuungane wote tutengeneze kabila inaitwa Kenya. Tufukuze ukabila, tufukuze ukabila, tufukuze ukabila. Kerubo Frida, Ensoko TV. Oscar wasema nchomo rigari asarabati ronde hase ensemo hikobwatia nigobono omubaro oisa ose omubaro oyo okoria hekerogo kibo governor hase county ya Nyamira amanyeka ende una Dr. Nyakundi Chanwa nigobono aesokire na kuboria okobwate sigwa herigo chia kwaneke na chikolenta ama onchoria ase oborai ase ombochorio mwako bocha ndiye koroge kibo governor 2027 Andres kiba wadanya nsongo maitabire biamono marenga baranga chukura ekoroto ikirega ali 2027 God bless you so much. Yes, I briefly one of the challenges more faces in the industry. Ekoroto akorego saba ndagetomote nimoja kwa moja wasoe rumo ekerogo mama yeteto kulia ase county ya Nyamira na ekerogo Kivu governor ikoroge kanene kabisa. After President Rogoro, the President ya county governor. Arbayo? Bueno, ekina kia kurogo toko liga. And we are very serious about it. We have made a determination. We have decided that we are going for this seat. Aseki, asengenjo, e county to Nyamira, titora aroranga, to another matunda devolution. Mwako kwa mbanyaribu na amenyete ga iganga na sito ga muma yitwa kali gotoka ga Obero wako 2013 mpaka wane wote kwa 2027 that's 15 years inumare comfort ponga ebintu biko bwati bire Nyamira number 1 chiparanchiro chinyageta alinchiro hicho kama tabai amaliona alichinyageta amache nara vile bokere ngati chitao ni chaito njere welmed abana baitongo yarali chibasari abana baitongo likubale. So when I come a decision na yagerire na chikwa mwa oja kuliye kerweke intelinga ebinte bibyons bwene tawo koruno mugabana tibiro korwa se county ya Nyamira ndio turareta matu
Igatia basae bense moya linda mwananchi abo bakorogo no murikyobo omonene bo basae Freedom Duso niko bona bagikeirio gosaga no hoko kwenegeti wime county ya Homa Bay litukorie goro chinga kitaro yegemia linda mwananchi baikira nita sense meyo bago kwana nigo bona bamochiri mu governor we county ya Homa Bay Mheshimiwa Gladys Wanga hamwe no mujumbe we bunge ya Homa Bay Town Peter Kaluma ase hogotumeka abasae bobe ase okorenta chibura buru niko bono barura matuko 18 abarai abo banyara ko babako be kwabyara wese banyara ko babako mokirwe getambokero igetindikeri chiko. My name is Freedom Duso, the SG for the National Youth League. So yesterday we experienced the death of something fundamental in this country. The fourth pillar, the political pillar of the Kenyan political blueprint in this country talks about political liberty. Freedoms that you cannot alienate from the people of this great nation. One of them being the individual political rights, the sound governance of the public, and also the representation that Kenyans need in every aspect of their political life. But yesterday, from the day before yesterday, we experienced something bizarre and unheard of in this country, in Homa Bay County. The governor of Homa Bay County is doing things that have not been done before. She has managed to make people with the same skin color as the rest of us here to attack their own brothers, not with the intention to disrupt a rally. Lest anyone says that the intention was to disrupt the rally. The intention was to capture and kill. And when you look at the people behind me here, these are survivors of attempted murder. It is not just a matter of chaos in a rally. That was attempted murder, and we will give it the rightful name. They attacked hotels. We decided to go and board in Homa Bay because we believe we are Kenyans and we have the right to do that. They attacked the hotels, not only attacked the people in the hotels, they destroyed property. And that is something we want to see people being brought to book for that. Number two, they barricaded roads. Every access point to Homa Bay was barricaded yesterday. It is very similar to what happened in Rwanda. People being blocked from accessing escape routes in Homa Bay. That was an arranged and organized genocide. You have to lead by an example. You don't have to lead like a goon. If you're a leader and you believe in yourself, just lead the people, and if you believe in yourself that you can lead us, stop using force so that we can know that you are better than others. First of all, I am the survivor of the Linda Mwananchi, on which yesterday tuliona kifo na macho, and I'm not afraid to say that so. Yesterday we were attacked and our vehicles, one of our vehicles zilichomwa, a lot of people died there, and those hao ni watoto wa watu walikufa. And if you see the people that attacked us, si ati ni watoto wakubwa, they are young teenagers, and these young teenagers wanatumika vibaya. Instead of kungoja mtoto wenyewe amalize shule, unaweza munite as a youth, unachukua mtoto wenyewe unampatia silaha aenda uwe nayo mtoto wenyewe, and you expect to call yourself a leader and you want us to follow your example. One day you can retire. Ama mimi nichukue hiyo uongozi. Are you expecting from me to lead you the same you are leading me? You have got freedom to assemble. So I'm happy because they came out in large numbers. They supported us. And the song was clear. It was one time. Something that our backward leaders were against. So I'm calling on the Inspector General of the Police to arrest these backward leaders. One, Opondo Kaluma, Homa Bay Town MP. Gladys Wanga, our governor from Homa Bay. Failure to arrest them within 14 days, we citizens of this country will take action and arrest these people. These people clearly they have shown that they do not believe in our constitution. Mancho murigeria habuo no tuguika omwerio asugo komanyari aenekiwa se chinga kechiga chidaika 45 chia utukire igoro yensa emo ikomina ibere choka chitigatera gechinsa ibere chia bono botukonto chiko sangaiga negati yayanda mange ikoraga chinsa isato na boigonto ganda te kubwateria chinkwana senge chonko manyigo omujumbe wensemo ye bunge ya Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro chinga kechiga nigagenda te gosanga nabariki amangana hase arengete
korwa umusimamo ye ogesiasa kero ense egendete kuyarigania usio bobochori obonene omwaka ogocha higo ninchiko komanya gekoroga chinsa isato hari aranyar kobaga kwenekiwa na boigo onye chinga kecho tokonyororari umusimamo ye ogesiasa tochigosanga senchira yoboikerano asiri bagaria Kelvin Ibrahim na boigo Miss F kurasa studio ya Kabere abankonya kwenekia morogine chibi chango chara senchira rengia chenkoro kwa Clinton Ndigi yandrago twaro borigerio bya wimeroberia gendeta sembeo yen Soko TV.